Evet, selamun aleyküm. Bugün yine bir televizyon tamiriyle ilgili video çekmek üzere karşınızdayım. Televizyonumuz bu seferki 40 inçlik bir televizyonun markası Telefunken. Getir buraya da yaklaştır. Şurayı çek. Telefunken model numarası 40 XT 3000 DM 40 inç LED TV. Evet, sökmekle başlayalım.
Arızalı. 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 3 tane arıza var. 2 burada var. Bir tane burada var. Beni göstereyim sakın. Bakın. Bu sağlam led. Sağlam led'e dokunduğumuz zaman bakın yanıyor voltajınıza. Bu ise bunlar çalışmıyor. Şuna bakalım. Bu da çalışmıyor. Bu da çalışmıyor gördüğünüz gibi. Evet. Öyle mi? Bekle.
Gördüğünüz gibi televizyonumuzun tamir işlemi bitti. Televizyonumuz gayet güzel bir şekilde artık gösteriyor. O kadar. Evet, televizyonumuzun tamir işlemi bitti. İnşallah başka bir televizyon tamirinde yine buluşmak üzere. Bu tamirat backlight dediğimiz ledlerin arızalanması ile ilgili bir. Şimdi televizyon ekranı kırılmışsa bu farklı bir şey. Televizyon ekranı kırılması farklı bir şey. Kırık ekranın tamiri pek değmiyor. Çünkü kırık ekran televizyon paneli neredeyse sıfır televizyon fiyatına. Çok tavsiye etmiyorum o yüzden. Ben evlere servis yapıyorum. Evlerde tamirat yapıyorum. Esenler'de yerimiz. Esenler, Bayrampaşa, Bağcılar, ondan sonra Bakırköy, Bahçelievler, Gazi Osman Paşa, Şişli'ye kadar o bölgeyi. Bu tarafta yine Avcılar'a kadar da gidip evlerde tamirat yapıyorum. Karşıya da gidiyorum ama bir iki servis denk getirirsem karşıya gidebiliyorum. Yani Sultanbeyli, ondan sonra Maltepe gibi yerlere de gidiyorum ama bir iki servisi denk getirebilirsem o şekilde gidiyorum. Evde tamirat yapıyorum. Fiyatlarımız da uygundur. Yetkili servisin verdiği fiyatın yarısına tamirat işlemleri yapıyorum ben. İnşallah başka bir videoda buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selamünaleyküm.